überspielt. Wahnsinn. Aber sag mal, kannst du vielleicht mal was spielen, wo du vielleicht mitsingst? Ja, nö, das geht leider nicht. Die haben gesagt, wenn ich den Mund aufmache, dann schmeißen sie mich raus. Ja, verständlich. Mann! Aber ja, vielleicht gescheiter, wenn du doch noch mehr spielst, ne? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram, Chiemgau Trachten in Bad Endorf und bavariashop.de.